Tsawra ai nu wa hpung masha ni hte, dai ni, Yesu shangai wa ai kabu gara ai Christmas ahkying ten hta, anhte KBC online mungga lamang hku na hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re. Dai ni, anhte hpe hkye hkrang la na matu shangai chyinghkai sa wa ai, ndai Christmas ten hta nu wa hpung masha ni yawng hkra, myit masin hkumhkrang wenyi, kabu gara ngwi pyaw hkam kaja u ga, ngu na shawng nnan shakram ai hku re. Dai ni anhte Madu Yesu shangai wa ai, anhte Christmas shata rai nga hte maren, dai ni anhte a matu shangai sa wa ai Yesu Hkristu a kabu gara shiga anhte hkam la lu hte seng na, dai ni anhte jahkring mi chyawm gun la ga, ngu na tsun mayu ai. Chyum ga langai hku na hti mayu ai, Luka laika daw kaba 2 kaji 10 kaw na 12 du hkra hti na re. Dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa rin nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai: ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai chyum ga gaw, dai ni anhte hpe kabu gara lam hpring tsup wa na hte seng ai, Christmas hte seng ai mungga chyum ga rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte makau grup yin hta, anhte a mungdaw mungdan hta, anhte kawp yin hkrum hkra nga lam ni hpe yu shaloi, n kabu na zawn re, n kaja ai shiga ni, hkrit tsang ra na zawn re lam ni, myit ru na zawn re lam ni, law law anhte ya byin hkrum hkra nga ten rai nga ai. Dai majaw, dai ni na anhte Christmas ten hta anhte gara hku na Yesu Hkristu hpe anhte hkap tau hkalum la na, ngu ai, ung ang ai lam ni mung law law nga ten rai nga ai. Dai hte maren, ndai Madu Yesu shangai chyinghkai sa wa ai tsaban langai ten hta mung, nanhte Yuda mungdan hta hkrit tsang na zawn re, myit n pyaw na zawn re, zingri zingnat amyu myu hkam sha ai ten rai nga ai, ngu hpe ma anhte myit dum ra nga ai. Yesu Hkristu ndai mungkan ga de shangai chyinghkai sa wa ten hta, mungkan ga ndai grai simsa ngwi pyaw kabu gara ten n rai nga. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe ning re lam kaw na anhte hpe hkye la na matu, anhte hpe ngwi pyaw lam de woi sa wa lu na matu, anhte a matu kasha shingtai hpe shi jaw dat ai lam, mungkan ga de Yesu Hkristu hpe shangai sa wa shangun ai lam rai nga ai, ngu hpe anhte myit dum na aten mung rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hta byin hkrum hkra nga ai, n kabu na zawn re, myit ru na zawn re, anhte hkrit tsang na zawn re kata hta, lamu ntsa de na lamu kasa ni anhte hpe kabu gara shiga sa shana nga ai, ngu hpe anhte madat hkam la na ten rai nga ai. Anhte na lu sai chyum ga hta i hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa rin nngai, ngu ai chyum ga gaw, dai ni anhte hpe mung tsun nga lam rai nga ai. Anhte a hkrit tsang ai n shim lum ai kata hta, Karai Kasang gaw anhte hpe kabu hpa shiga, anhte hpe chye na shangun ai lam rai nga ai. Dai ni ndai kabu hpa shiga ngu ai shaloi, gara hku na dai ni anhte ning rai na n hkru n kaja ai mungkan, n hkum tsup ai mungkan, yubak mara law ai mungkan hta gara hku na anhte kabu lu na ta, ngu ai i, ga san gaw nga nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai hte maren, ndai mungkan kaw kaning re yak hkak ai lam, kaning re n kaja lam ni, yubak mara ni byin nga rai timung, anhte hpe n kabai tawn da ai. Anhte hpe shi hkye la na, ngu ai ga sadi hpe anhte Christmas shata hta kalang bai anhte hkam la lu lam rai nga ai. Dai majaw ndai Roma laika daw kaba 5 kaji 21 jahtum daw de, hpa baw tsun da ta nga yang, yubak law htam wa ai hte yang e, chyeju gaw grau nna law htam wa sai, nga. Dai ni Yesu Hkristu mungkan ga de shangai chyinghkai sa wa ai ngu gaw, yubak mara n nga ai, hkum tsup ai, ngwi pyaw ai mungkan kaw shi shangai sa wa n rai nga ai. Yubak mara nga ai, n hkru n kaja lam ni, law htam nga ai mungkan hta Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa na, anhte a ka-ang e, anhte hte arau, asak sa hkrung ai, anhte hpe hkye la na matu shangai sa wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai yubak mara, n hkru n kaja mungkan hpe shi myit n daw ai, ndai hpe hkye la mayu, ndai hpe grau na kaja ai de, grau na hpring tsup ai, ngwipyaw ai, simsa ai mungkan byin na matu, Yesu Hkristu shangai sa wa re ai lam hpe anhte dai ni jawm n-gun la ga, ngu na tsun mayu ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, dai ni Christmas ten hta anhte kaning re myit ru na zawn ai lam ni nga rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe ga sadi jaw nga, anhte hpe hkye la na matu shi a kasha hpe jaw nga ai, shangai chyinghkai sa wa shangun nga ai ngu hpe, anhte myit mada shara nnan hku na anhte hkam la ga, ngu na tsun mayu ai. Rai timung, magam mi de anhte myit dum ra langai gaw, Yesu Hkristu ndai mungkan ga de shangai sa wa na mungkan hpe hkye la na, ngu shaloi, anhte myit mada da hte shai ai lam ni mung nga na re. Dai ni Yesu Hkristu a shangai sa wa lam hpe yu ai shaloi, hkawhkam kasha langai hku mungkan hpe hkye la na hkawhkam langai mi shangai wa ai, ngu ai shaloi gaw, grai hkyik hkam ai, grai arawng aya hte n-gun atsam kaba hte shi mungkan ga de du shang wa na re, ngu na, anhte dai hku chye na yang chye na na re. Rai timung, Yesu Hkristu mungkan ga de shangai sa wa ai gaw, ma chyangai langai hku na, grai grin yam ai hku na, wushat wakang hta shi shangai chyinghkai sa wa ai. Maga mi hku tsun nga yang, ndai mungkan a ja la ai, n hkru n kaja lam myit masin ni hpe shi galai shai na matu, shi gaw atsam marai hpa n nga zawn rai na, shi shangai wa hpe ma mu lu ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe hkye la na matu galaw ai, shangai chyinghkai sa wa ngu shaloi gaw, anhte myit da ai hku rai yang she rai na re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte a myit ai lam hta lai jan ai wa rai nga, anhte myit ai hte Karai Kasang myit ai lam shai nga ai. Dai ni Yesu Hkristu shangai sa wa lam, anhte a myit mada da hte n bung yang n bung na re. Rai timung, wushat wakang hta grin yam ai hte matsan mayan hkam let, shagrit shanyam ai hte mungkan ga de du sa Yesu Hkristu gaw ndai mungkan hpe up hkang sa wa na madu mung rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a gumrawng ai lam ni, anhte a myit tsaw myit dap ai lam ni hpe anhte shagrit shanyam kaw na Yesu Hkristu hpe hkap tau la na ra na re. Yesu Hkristu mungkan ga hpe hkye hkrang la na matu du sa lam gaw, anhte a shinggyim masha ni a n gawn n sawn re ai lam ni, anhte a myit tsaw myit dap ai lam ni hpe galai jashai kau nna, dai ni anhte hpe ngwipyaw simsa lam hpe jaw na matu du sa wa lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a myit shut ai lam ni hpe anhte galai jashai kau na ten mung rai nga ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu mungkan ga de shangai chyinghkai sa wa lam ngu ningsin kata kaw nhtoi mu lu lam rai nga ai. Yubak mara law htam ai kata hta Karai Kasang a chyeju law htam wa hpe anhte hkam la lu lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe anhte hkap tau hkalum la ai ngu shaloi, dai ni anhte nan mung Karai Kasang a chyeju hpe matut na ginlen ya lu ni, Karai Kasang a kumhpa kaba Yesu Hkristu ngu ai hpe hkam la lu sai re ai majaw, dai ni anhte makau grup yin hta myit mada shara n nga ai masha law law hpe, hkrit tsang nga ai masha law law hpe, kawsi hpang gara nga ai masha law law hpe kabu gara shangun ai, anhte marai hkum langai hkrai tai na matu mung ahkyak nga ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Christmas hpe anhte kabu gara hkap tau la nga anhte kamsham ai ni yawng mung, dai ni anhte a myit tsang na lam ni, anhte a myit ru na zawn ai lam ni hpe anhte tawn kau da nna, Yesu Hkristu hpe kabu gara hkap tau hkalum la ga. Dai hku hkalum la lu ai marang e, anhte nan mung masha law law hpe kabu gara shangun lu ai ni, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe anhte tsun dan lu ai ni, myit mada shara n nga ai shara hta myit mada shara hpe bai lu la shangun lu ai sakse ni anhte tai lu na re. Dai majaw, dai ni anhte 2022 ndai ngwipyaw kabu gara Christmas ten hta anhte yawng hkra sin mak ai mungkan hta ninghtoi hpe mu la lu ai ni, Karai Kasang kaw na shinggyim masha ni n dang myit hkawn ai kabu gara lam hpe anhte hkam la lu ni re majaw, dai ni anhte kun dinghku hta, anhte nawku hpung hta, anhte mare buga hta, anhte mungdaw mungdan hta byin nga ai mayak manghkang ni mahkra hpe lai hkren nna anhte hpe ngwipyaw kabu gara ai lam hpe jaw lu ai Karai Kasang hpe anhte malai malai kamsham ai hte, dai ni na anhte Christmas hta anhte yawng hkra kabu gara shang lawm sa wa ga, ngu na, nu wa ni yawng hpe ndai mungga hte n-gun jaw dat ai hku re.